A lonely death. Dire's middle tower is under attack.แหกกันไปตามๆกัน Dire's middle tower isn't going to last long. เราก็มาส่องจานเป้จานเกลกันดีกว่าครับผม Someone better help Dire's middle tower. ความบันเทิงของใจคนเรา ขอบคุณคุณดารุธนะ คุณนารุธนะ แล้วก็โกนิกครับผมคนละ1 ไลค์ครับผมช่องแชทอย่าเดือดนะอันนี้ตามไม่ทันตอนนี้มาส่องตี้จานเกลก่อนครับผมยังไม่ได้เริ่มเล่นเนาะช่วงพักผ่อนทางสายตามันโง่ซะจริงเมกาคิวของนาหนีจ้าเมกาคิวขอบคุณอะไรนะครับจากแก้วอ่ะDid get short shrift. Dire's middle tower is under attack. Dire's middle tower has fallen. ทำไมมันกระตุกจังวะเฟรมเรทไม่ดรอป CPU วิ่งปกติทำไมมันกระตุกวะ
กระตุกบอกนะครับท่านผู้ชมDyer's middle tower isn't going to last long. ใน Facebook นี่ไม่กระตุกแน่นอนเลย Dyer's middle tower is under attack. Excellent. Dyer's middle tower just went down. Dyer's bottom tower is under attack. Tower has fallen. Radiant's middle tower is under attack. Go. ดีจ้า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 น้องเบนเป็นอย่างไรสบายดีไหม กำลังหาอยู่ว่าทำไมมันกระตุกไม่เข้าใจเหมือนกันไม่สบายเหนื่อยอ่ะพักผ่อนเยอะๆครับกินยาแล้วไปนอนซะ กินยาแล้วไปนอนซะคุณเบนซ์คุณจะได้สุขภาพดียิ่งขึ้นนะครับ Radiant's bottom tower's got problems. 'They're beating on Dyer's top tower. Dyer's
Dire's top tower is under attack. They're beating on Dire's top tower. Nani. Bounty, which my matriarch will prize. Are those cracks in Dire's top tower? เดี๋ยวหาข้อมูลก่อนนะ Are those cracks in มันกระตุกอะยังหาสาเหตุไม่เจอเมื่อกี้เพิ่งปั๊มเครื่องคอมไป ไม่รู้เป็นเพราะอะไร แต่ปกติมันไม่กระตุกนะ ใน YouTube มันก็ไม่กระตุกใน Facebook นี่แหละประเด็นคืออาจจะเป็นอย่างนั้นนะขอบคุณมากน้องเบนอาจจะเป็นอย่างนั้นอาจจะกระตุกเพราะสายแลนหลวงเดี๋ยวจะลองเช็คดูครับ Radiant's bottom tower is under attack. Radiant's bottom tower's got problems. Radiant structures are still fortified. Hold on. หน้าหนี
จานเต้สู้ ไม่ไหวว่ะจัง จานเต้สู้จานเต้สู้ตายจานเต้ไหวหลายสู้ตายสู้สไนเปอร์แม่งหนานี้มากเลยหนานี้ Dire's bottom tower needs some help. ผมไปจอยกับจานเต้ดีกว่า Dire's bottom tower. เกียวไม่เล่นแล้วใช่ไหม กูเอาอีกเกม จานเกลบอกต้องลาเกน ทางเกมอะไรวะ เดี๋ยวดอทหลุด คือถ้าเกิดเจอคนที่แบบเฮ้ยเล่นพลาดแล้วยอมรับผิดมันก็ว่าไปอย่างนี้แม่งก็เฮี้ย0-10แล้วด่าชาวบ้าน ไทนี่อ่ะ เออ โคตรโง่เลยเบสดูอยู่เย็ดแม่เขายืน2 ตัวไอ้เหี้ยเดินไปเก็บรูนเฉย คือไม่อยากจะช่วยแล้วอ่ะไม่อยากจะไปยุ่งเสียเวลา กูไม่รู้นะ ก่อนหน้านี้เป็นยังไงทำไมต้องโยนกูเข้าไป มันอาจจะแค้นมึงเป้ กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย แม่งมีจังหวะอยู่ตรงมิดอ่ะ อยู่ดีๆแม่งมาพี่บอกจะโยนเข้าไปอ่ะถ้าอยากให้โยนอันติพร้อมแล้วแม่งโยนเข้าไปกลางดงคลิปไม่กูไปทำอะไรตรงนั้นล่ะ It's your turn to ban. 5 seconds remaining. It's your turn to pick. Seconds remaining. 5 seconds remaining.จานเป้เล่นรอแรงเจอร์ เราต้องเปลี่ยนนักธนูไปตามเมตา นอนธนูโอเคเว้นฟู
ถ้าเล่นแร็กนาร็อกคือมึงเล่นแต่ฮันเตอร์ใช่ไหมจัดไป อาเชอร์ไงตระกูลอาเชอร์เป็นหลัก เปลี่ยนเป็นบาทมั่งฮันเตอร์มั่ง เน้นหลอยอยู่หลังอย่างเดียวเลย เน้นหลอยอย่างเดียว อยากได้อะไรอ่ะตัวหยุดไหมเอาตัวหยุดไหม ก็ It's your turn. ดี เอาตัวหยุดหน่อย Are you gonna pick one or เราเล่น what? กันมาหลายเกมไม่มีตัวหยุดกันเลยตีเรา ที่เรามันสายโหมดฮาร์ด วิ่งอย่างเดียว วิ่งแบบพี่ตูน ปิดดู วิ่งไล่กะไอตัวนั้นมันเปลี่ยนกลับมาแล้วนี่ ไอกุงก้า ตอนแรกมันเปลี่ยนให้มันดีเลย์ตามเลเวลทอร์เรนต์ไอเฮียนี่มันปรับกลับมาเหมือนเดิมแล้วโคตรดีท้องเบสไม่สบายนะ รักษาสุขภาพครับผม Hey, it's your turn to pick now. ลองคอมเมนต์อินเวอร์เตอร์ของเฟเลสไหนเลยนี่ เย็ดเก้ตีนี้ไม่มีตัวหยุดอีกแล้วครับท่าน ง่ายตัวหยุดเต็มเลย มีสตันจากซูด นะมีไลออนสตันนะ มีดูดจากลิชหยุดแบบไหน เนี่ย มีสโลก็มีเยอะแยะไปหมดเลย น่าจะต้องหยุดเล่นหัวร้อนมากกว่า เอ้า ใส่นู้นมาก่อนดิ เดี๋ยวค่อยตัด เดี๋ยวจบเกมนี้ตัดให้ เอ้าเลียดดอไปบนนะข้างล่างเป็นไลออนกับลิชไปข้างล่าง จ้ะ สวยอย่างนี้กูจะฉีดให้หน้าหักเลย ไม่เด่น Hell hath no fury like ทำไมมันโหดจังเลยวะ ไม่ฆ่าได้ตัวเดียวฆ่าได้แต่ไม่เด่น ปั๊มพลังกับเมเดนไง ปั๊มฉีดแต่ไม่เด่นอย่างเดียว เงินฟรี คิวได้วิจิก็คิวได้ อีซี่ ไม่เล่นอาบานะโอ้แม่งโคตรเกาหลีเลย อาบาดอนไม่ไปบอล ไปไหนแล้วก็รีบไปบนแล้ว ไม่ จะ3-1เหรอ ดออยู่ข้างบนน่ะกับลิศน่ะ ก็ไม่ดอ จองมากับลิฟนี่แหละเมฟ โอเค ตามสูตรนั้น ลางสปอร์ต2เยี่ยม ไม่ถ้างั้นอาบาขึ้นของเลย อาบาเป็นออฟเลนดี อาบาขึ้นไอเทมเลยโดไปผลแล้วอะ ได้ยินว่าอาบาที่สองเลยวะ อาบาขึ้นเขาเลยมา ก็ดีโดไปเจออุตสาห์แทนเฮ้ยยาบนนะยา ถอยมาจานโดนดูดาเมจขนาดนี้ คงจะไม่ว่า ลาซอมิด oh hell yeah. ลาซอมิดก็ดีนะตุดโดนดูดดาเมจไปก็ไม่เป็นไร ใช่เราก็เลยหยิบสุด ไม่ อย่าทำร้ายกันเลย โอ้
อย่างนี้ต้อง GG easy แล้ว ไอ้เหี้ย ขาดไปติ่งเดียว เก็บคีปบ้างนะอาบาดอนนะ Why not? จานเป้ผมเป็นโรคร้าย ติดโคโรนาแล้วเหรอหมายถึงเบียร์นะ นั้นติดไฮเนเก้นดีกว่า 0% จะได้ขับรถเล่นได้ โคโรนาอันติด แล้วมีถ้าเราในสถานการณ์เราไปไหนเป็นมีได้อย่างแล้วครูบอกไหมเข้าไปสอยมันหน่อยสิ ตายเลยจ้ะมึง Double kill. โอ้ โคตรเฟล ข้างล่างอะไรจะขนาดนั้น ดูเดือดสัตว์ ทะเลาะกันไหมเวลาตอนแข่งเราคืออะไรมีอะไรใช่ไหมแม่พูดคุยแล้วก็คือเลือกมาไม่ได้บอกว่าให้เล่นน้องให้ลองเล่นด้วยกัน ใจเย็นไอ้หนุ่ม แหมป่าสตันคุณเลยเด็กเลว เอาดิยัดแม่ สวยครับแต่เว้นหาย เอามาแล้ว มีแผนรับมีแผนรับรับลงดาบเลยเป็นตามสายการแพทย์ นึกว่าอัพไอ้นี่ คือการนับเป็นการเตะของเขานั้นทำให้เราต้องเล่นให้เป็นหลายตัวอันนี้คือกำลังบ่นด้วย เว้นหายนะแจ๊ะ Why not? โอ้โห To hell and back. มาอยู่ เวลาเตะเขาไม่ใช่เหรอไม่เห็นหน้าการไปสัมผัสด้วยตัวเองใช่ไหม หน้าหนี ไปอยู่ไอ้เหี้ยกระตุกมาแล้วกูโดนเลเซอร์ดูดาเมจนะไม่ได้ตามไปนะไป
ไก่ตามตูด ดับเบิลดาเมจล้างนะครับ เมื่อกี้มันดูดดาเมจ ดาร์คคีปเด้อดาร์คคีป ใช่ได้เล่นได้ทุกตัวเป็นโค้ชแข่งเป็นตัวสำรองเลยคือตลาดตัวเองเลยให้คนตัด โหจันปาล์มสำคัญไม่อยู่ เบื่อกันเตะแล้วหรอกำลังระบายระบายออกมาได้อีกไหมหมดแล้วเหรอทำไมมีน้อยเงินลองดูดีกว่าอยากให้คนบนนี้ตัวเลย ดูสร้างไมเดน ขอบคุณ ลิกกระดอ เอาเลเซอร์มาข้างล่างครับ งั้นเดี๋ยวเราไปตอนนี้เรา ไปแล้วนะกู TP ไม่ได้นะกู ไก่ ดาว ไข่ระวังไก่ออกมาก่อนโดนดูดาเมจอยู่ เดินไปอยู่ โน เอาตามไม่หยุด ผมบอกเลยตรงนี้มีหวานชัวร์ เอาปะเอา อ้า เติมอยู่ จริงถ้าเป็นไลออนวาร์ปมาก่อนนะรอดไปแล้ว แต่สอรี่มือมันไวกว่านะไอ้มึงจะเก็บไม่มีวาร์ป I
อ้าวอีเซนทอร์ไอ้เปรต เฮล โอ้ยแรงจังวะเบส ก็ดูจะไม่ต้องช่วยอะไรเท่าไหร่ ช่วยอะไร เดี๋ยวไปช่วยไปรัดไปช่วยรัดไปช่วยรัดไปช่วยรัด จุดประสงค์แน่วแน่เหลยเกินอาจารย์ ลา เจ ที มาแล้ว อ้าอ้า เลเซอร์หายนะ ระวังนะมันอยู่ตรงเนี้ย สีเขียวขึ้นไปข้างบน โซนนี้ Dyers have fortified their structures. ไม่เล่นเหรอ ใครอยู่สร้างก็ดีกว่าจัดไป I glow like the devil. To hell and back. โอ้ย อีดอก เบสเบส โดนสตันก่อน แม่งอันติพอดี หาทางตับ โอ้ยมาซออึดจัง อ้า Why not? ยังไม่งเซ็งสัตว์ ฮัลโหล ว่าไงจ๊ะ ค้างแล้วตายด้วยแม่งเอ้ย
ได้ไป เบ้มึงรวยกว่ากูอีก อะไรอ่ะ มึงรวยกว่ากูอีกใช้ไม่ได้ กูดาวทีพี15 วิ เลเซอร์มาไอ้หนุ่มโว้ยเอ้ยกูดาวไม่เสร็จ Top tower is under attack. ใครมีตัดต้นไม้หรือกินต้นไม้หรืออะไรบ้าง ช่วยเอาขวานจามต้นนี้ให้ผมหน่อย ต้นเนี้ย The enemy's bottom tower has fallen. โนฉีดนะจ๊ะ เชนฟอสก็ไม่มีนะครับ มีคนลัดจอด ดอไม่ฟาร์มอ่ะดอ เอาฟาร์มป้อม เนี่ยดอพร้อมแล้วมีฟอสสตาร์ทแล้ว Let's talk that. Radiant structures have been snow fortified. กูเดฟบนนะสักคนเดฟล่าง แล้วทำไมกูตกรถอ่ะ เอา โอ้ยสแวปไอ้สแวป ไม่เกาะให้มันดี โอ้จานเป้ออกรถยกล้ออ่ะ ตกรถเลย ต้นมะม่วง Has ตรงนี้ Radiant fortified their structures? Don't let your middle tower fall. รีทิ้งเลยนะ Your middle tower has been attacked. I guess it's better than nothing. ล่างฟรีจ้า มาหากูอ่ะ ๆตายแน่ตายแน่รถข้างบน มากันทั้งตำบล I
งแจ็คเกอร์นะ Your bottom tower is under attack. ไอ้เหี้ยนั้นไม่ตาย จะตายแต่ไม่ตาย ผมสตันได้เท่านั้น โดนผลักไปไกลเลย Fortified their structures. Their top tower is under attack. หลังจ้า เอามึงก็ได้เนี่ยเฮีย เอาแม่งหมดไอ้เฮียแม่งยังเข้าใจมันสตันกูได้สัตว์มึงจะไปไหนได้ ระหว่างนี้เราจะทำการยึดเอาโพสต์ข้างบนของมัน Why not? ไปไหนข้างหลังข้างหลังหลังนี้ โอ้ยทำไมตายไวจังดีกว่านี่ดีกว่า สีเขียวอยู่ตรงนี้ระวัง ฆ่าไอ้เขียวดีไหมเนี่ย ชูไม่ได้เลยนี้ เจออุซ่าข้างหลังว่ะแม่ง วอตติฟัก เริ่มไม่โอเคแล้ว Let's talk about your tower. แม่งตั้งโล่เลย ตายจริงก็เลยนะต้องกอดอกอ่ะคนก็จะแบบยืนแบบเสา แม่งจำแน่ โอ้ยตกใจ ต้องแพ้ด้วย โ
เอาอะไร เดี๋ยวเรียกกลับมาไม่เป็นไร Bottom tower is gone forever. เอาสเปลแอม แซวไว้เยอะ สีเหลืองใครอ่ะ เข้าปะอุซ่าโอเคเทรดปะ ไม่ได้เลยต้องอยู่ข้างบนเลย ออกเบดเมลไหมอาบาดอน คิดอยู่เหมือนกัน ทีมนี้จะมีแบบว่าแต่งตัวมาหน่อยมาไม่มีอุซ่ามาปล่อยอันติดแล้วกูว่าเข้าได้นะ มีโมก นั่นนั่นเดี๋ยวกูจะยูอูซ่านะ เก็บตัวอื่นกันก่อนแม่งล่อกูก่อนเนี่ยโดนก่อนใช่ไหม ดอโดนเลย ขึ้นไปมันมีดับเบิลดาเมจ ยังไงดีวะ ก็คือเราแบกได้เราจะบอกว่า Don't let your middle tower fall. ก็ถึงจะได้เข้าทีมใช่ไหมคะ Your middle tower is under attack. ตอนแรกออกมาด้วยกันบอกว่าเป็นเพื่อนก่อนแล้วไม่บอกข้อที่สอง มันมี BKB เลเซอร์ BKB อุซ่าเอจิตอะคือลุมสกิลแม่งไปก็ หยุดไว้ เดี๋ยวจะหยุดไว้ให้ เลเซอร์ได้ก็เลเซอร์แล้วกันนะ เวลาแบบซ้อมคือพวกคุยกันค่ะที่คอยว่า เออซ่ามีชีสด้วยนะ ระวังโดนมามิงเปิดนะ ตีบไว้เดี๋ยวเป้จะพาไปหาชัยชนะ ทีฟาร์มยังหาไม่ได้เลยชัยชนะคือต้องได้มันสปิดละอย่างน้อยมันก็ไม่อยู่ด้วยกันนะ มัน BKB เด้อ ต้องยึดเอาโพสต์ก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันวาร์ปเติม ต้อง6 วิยึดมันก็รู้ตัว แต่มันไปแล้วอ่ะ มันไปแล้วอ่ะอืม เ
Let's talk about the top. Their top tower is under attack.ตรงนี้เพลงโคตรมัน เจ็ดเคแม่งเอากูก่อนเลยสัตว์ ซ่ามันมาลื้อตัวซัพพอร์ต เนี่ยโซแวบเนี่ยดึงกูออกได้โดโคตรเหี้ยเลยแพ้ทีมไฟ เก็บด้วย Radiant structures are fortified. มิดเฮียวิจิแม่ง ไอ้ไม่ต้องนะ Our middle tower is under attack. อืม ตอนมันจะบวกนี่อันติสุดไปเลยได้ปะมันจะได้บิงเข้ามาไม่ได้รำคาญ อืม To hell and back. วิ่งเร็วหรือเปล่าทำเหมือนเมื่อวานไม่ตัดต้นไม้ไหมเป้ ต้นไม้อ่ะ ไม่มีลิงนะนี่
โดนอะไรเนี่ยโดนทิ้งมันฆ่าผม โคตรชิวคือปกติเล่นนาบาคุณเล่นแครี่แบบเล่นแบบซัพพอร์ต เลยโชคดี ไม่เป็นไร ไป ครับ ทำงานละ เจอกันจ้า เออ ยิงกันตัวอะไรได้เยอะมากค่อนข้างจะบอกว่ายิงกันได้หลากหลายไม่ค่อยไปเล่นเกมโอดีแบบเข้าไป ทำงานก่อน ฆ่าได้จริงๆนะแต่การเกมดีจะได้เปรียบกว่าทางด้านที่ถ้าจะฆ่าใครลำบากก็โอดีโดนด้วย เขาเลือกไวมากเลย น่าจะ มั่นใจแล้ว ที่เขาคิดไปแล้วว่า เขาอยาก ต้ เล่ อง น เลื แบอก บอกับ นี้ การเกมนี้ที่ผ่านก็เปิดเป็นตัวจี้นะแต่ไม่มีเปิดการที่ทลายจะเป็นกลุ่มแล้วมาจะโดนเหมือนกับในโอทายแต่จะดีคิวไม่ได้เพราะมีคนดีที่เราช่วยเปิดอยู่ที่ตาลักนะเล่นที่ตาลักตาลักเปิดตาลักทำเลนได้ดีเล่นรวยผมว่าสบายเลยแต่ฝั่งของโมเวตัส หาคนก่อนดีกว่า รีโอนใจและได้รับบิ๊กไปด้วยว่าการที่เขาจะเลือกแครี่มาตัวหนึ่งให้ได้ทั้งโอดีให้ได้ทั้งตาลักเนี่ยอาจจะละยากพอสมควรเขาจะต้องแบนก่อนหนึ่งตัวเขาแบนก่อนHTD ก็จะมองออกว่าจะเล่นตัวอะไรไม่ได้เลยที่จะเป็นหลอกไลออนแบบออกแนวหลอกหน่อยเพราะไลออนนี่คือแบบ จะได้ ไม่ ไม่ ได้เก่งอะไรมากมายคือไม่ต้องไปอะไรหรอกถ้าแบนเดี๋ยวพ่อจะ ค่ะจะให้เขาเดาเลยใช่ไหม ก็เป็นนัดก็ได้นะแบนไลออนหลอกให้กาบูชันแล้วก็พอนากาออกปั๊บก็อาจจะดูแต่ ค่ะ อาจจะหลอกให้เขาแบนนากาออก ถ้าเขาไม่แบนนากาก็เอามาเล่นเองเพราะนากาเขาโอดินสลักด้วย แต่เขาต้องมีฮีโร่2 ตัวอยู่ในใจทำจะเอาตัวไหนทำไมมันเป็นเตอร์เป็นฮีโร่ดิวิชั่นตอนนี้เขารู้แล้วว่าที่ motivate hard gaming อาจจะเล่นนาคาแต่ว่าเขาจะเอาตัวไหนมาแก้ซึ่งเป็นซัพพอร์ต5หรือไม่ก็4จะเอาไปสู้กับเลนนาคาคิดว่าน่าจะเป็นซัพซี่ตอนนี้เขาขาดตัวเปิดมากที่เปิดตัวสตาร์ทอะไรก็ได้ที่สามารถเปิดไฟได้ไม่ต้องแบนไปเชคก็ถือว่าดีมากเลยนะเล่นโอดีได้นะค่ากำหมัดให้หน่อยแต่ว่าลูบิกก็มีทางเลือกนะพอเอาเช็คมาจะเป็นแผนแบบถ้าลูบิกไม่รู้จะก๊อปปฏิบัติอะไรดีจังหวะที่ไฟคือมันเยอะเลย คือตอนนี้ก็คือไอโอกับสลันไม่อยู่ด้วยกันแน่นอนแล้วเนาะ ผมใช้มีแค่เรื่องก็พอ เขาเลือกตัวอื่นไปมากแล้วก็ไม่ถูกต้องอืมใช่ใช่
ก่งไม่ต้องโยกกันเป็นแครี่นะแล้วก็ครับเป็นโอดีในเลนกลางข้างก็เก่งนะไปคือถ้าผิดพลาดจะโดนทันทีเลยไว้ได้นะเป็นทางหน้าสองแบบพอล่ามาทางล่าครับก็จะบอกว่าถ้าหนึ่งเลยโต๊ะเปิดได้แล้วกล้าสามารถจะดูบอลเปิดได้แต่เปิดได้ไม่ถึงตัวแต่ก็แต่ตอนนี้คือสูงที่โกชละครับ3 คนได้ด้วยดูว่าเปิดเขาเล่น3 คนเล่นกลางตัวที่ค่อนข้างน่าเลือกแต่ที่น่าจะเล่นว่าถ้าทัพกล้าเล่นเสียดูดีจะต้องตามมาช่วยและไปต่อดึงคนกับโอชละไว้แน่นอนดึงกับโอชละไม่ไหวแต่ว่าลูกจะทำให้เป็นการเล่นได้ดีอย่าเข้าเยอะขึ้นด้วยเป็นที่ทัพกล้าแล้วก็อยู่ที่สลับไปถ้าทำมิ่งของแบบทัพเจ๊ทัพเจ๊ชนะถ้าไม่เจ๊ก็ต้องเป็นเซอร์ลิงโกลบอลแล้วก็ชนะงั้นเดี๋ยวเราส่งหน้าที่ต่อให้แคสเตอร์นะคะคือเซซานกับโซซ่า แต่พอไปสุดท้ายก็ในตอนแล้วก็ผู้ที่ทัพคุณดูจะเด็กแบบในสายต้นนะครับใครชนะจะเข้าไปจะเลือกไปเลยทีเดียวอะไรก็ได้ตอนนี้ก็มีการเซ็นครับเจอเข้าครับการไม่ได้เจอตั้งแต่เมื่อวานถึงนั้นผมทางบ้านใครที่ถูกก็ต้องบอกว่าตามที่ไลฟ์นะครับทางฝั่งทั้งมิสเตอร์นะแล้วก็ที่บ่าวนะก็ได้ไลฟ์มาก็ถือว่าไม่ได้ครับตัวที่แบบว่าเขาหลุดแย่นะครับเพราะว่าเล่นทางเป็นแอนนี่หลักก็ได้มีการเล่นเสร็จเลยดีที่ทางฝั่งก็ดีขอให้ยืนได้แล้วเล่นโอเคก็ฝากเดี๋ยวไปคนก็ได้เกมต่อระหว่างดีแล้วถ้าเป็นที่ไหนถ้าเป็นแล้วก็แบบคือเขาอาจจะแบบพักน้อยกว่าเรียกว่าพักน้อยกว่าก็จริงแต่ว่าไปมันติดไปมันติดครับผมข้อดีข้อเสียบางงานนะผมว่าเก่งจริงก็คือได้ดูเกมของที่วันพักก็คือจริงก็ได้ดูก็คือไม่มีใครสูญเสียทั้งโลกใครครับก่อนเลยแล้วว่าเรื่องร้องเนี่ยพี่เอ็นร้องผมตอนแรกคิดว่าจะเอาเป็นวิเลนเอาไว้ดูนะครับที่ไหนครับก็ถือว่าเสี่ยงเพราะว่าอยากมันไม่ได้คืออัพโหลดไปถึงก็ไปอย่างดีนะไม่ได้คือตัวเขาพอที่คือโอเคดีแต่เรียนไม่พอเพราะเรียนดีด้วยคนเล่นคนRadiant's top tower has looked better. Dire's bottom tower needs some help. It looks like Dire fortified their structures. Radiant's top tower is under attack. Dire's bottom tower
did get short shrift. Radiant's top tower has fallen. Dire's bottom tower. Radiant structures have been snow fortified. Dire's bottom tower needs some help. Radiant's top tower is look better.เห็นครับว่าทางฝั่งของทางคนเกิดมาครับให้แบบรู้ว่าว่าคือเพราะว่าอาการแบบปรับตามคนเขาได้ตัวเองอยู่บางคนก็เรื่อง
Radiant's top tower has fallen. Have identity. Double kill. Triple kill. Dire have fortified their structures. Dire's middle barracks are under attack. Dire's courier has been killed. They always go after the courier. Dire's middle barracks are using fire Dire's middle barracks have fallen.
อย่ามาทะเลาะใจครับแต่ว่าแรกกับข้อมูลเดินตอนเกมครับ Radiant have fortified their structures. ว่ายากไหนก็มาตลอดยังไม่สามารถเป็นอะไรได้ครับพออาชาดีเซอร์โบเอตแต่ว่าแรงไม่พอครับตีรัวๆถึงตีฮิวแรงเกินครับจากนี้ดูแบบโอ้โหดีนะครับผมนี่นักโดดระยะไกล400 เมตรไทยครับจังหวะนิดนึงครับเจเลียนะรีบดึงไปหน่อยนะครับสามารถจะเดินออกไม่ได้ครับที่แบบถ้าเป็นทีมพ่อแล้วเขาบอกไปง่ายๆพอคือเป็น0-10แล้วดีนำยาวๆนะแต่ว่ามันใกล้แล้วแค่ที่ไหนครับที่ต่อแล้วใต้ป้อมเลยจับ Player's middle tower.
ยังเซฟเพื่อนครั้งด้วยการไอ้ผ่านการเอาละครับเขาเริ่มขัดแย้งเพราะว่าช่วงเวลาที่เขาต้องการที่ไปเข้ามาแต่ไม่ได้ทำอะไรที่ได้เลยคือถ้าตาเป็นเอาไว้ดูไม่ได้ทำเอาขนาดเตอร์แล้วเอาไว้ดิจิเตอร์นะมันต้องไม่ทำที่มากเลยการเงินที่จะฉีกออกห่างไปมากกว่านี้ครับ5K นะคือแบบที่สามารถทำให้สุดท้ายเนี่ยต้องบอกทันไม่คือพลาดหรอกถ้าทำไม่สวยอ่ะตอนที่ตัดปัญหาคือแทนทำไม่ดีเกินไปมากกว่าครับความหวังที่เป็นอย่างก็คือโดยทางแต่ว่าตอนนี้ต้องถอยไปดอกไอเทมเทียร์3ไปก่อนเทียร์2ก่อนเพื่อให้ไอเทมเทียร์2ที่ต้องการซึ่งก็ยังไม่เห็นสักทีมาจะบอกว่าจะไม่เห็นเป็นอันเลยครับเดียวไอเทมลงทางฝั่งการถ้า BHM ไม่ได้ปล่อยทางฝั่งเฮลลี่เกรนให้ดูทางเดิมทางการนี่น่าจะไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่แต่เทียมจะเอาทางก่อนแต่ SGD รู้แน่นอนครับว่าสโมกเข้าเลยครับเอาเปิดได้ชาร์จครับตัวนี้ครับที่ส่วนว่าเต็มพออยู่อีกผมก็ไม่ดูครับครับต้อมครับหัวแต่พอดีอย่างนี้ยังไงก็มีการแซมปีกครับผมบอกเพื่อนดูไม่ดูครับมาก่อนจอดที่ใกล้ตายมีคนตายเดินอยู่นอกผมหาก่อน BSM ยังไงดีครับตอนนี้อินเนอร์ฟันมันมีดิสเกิดขึ้นหลังจะต่อครับเราต้องปิดอัมเล็กครับผมพยายามโอ้แล้วเบลจอมันต้องมีการจริงๆมันดาเมจมันแข่งอินเนอร์ไฟตอนนี้ไปแล้วไม่มีคัตติครับต้องแอบพยายามเมื่อกี้เขาวัดเองใช่ไหมครับโอ้โหไอโอเซหายไปแต่ว่าเดี๋ยวเขาเขาบอกครับจะมอบหรือเปล่าดูแล้วเหมือนจะไปต่ออัตลักษณ์แล้ววับกลับไปแล้วครับมาไปครับเรียบร้อยครับผมหายเลยพยายามจะไอ้ชาช่วยเพื่อนครับผมจับต่อไหมแชมป์โดนเอ็กมาอย่างนี้นะขึ้นไปได้เอ็กมาคอเลนครับนะแล้วน่าจะปิดจังหวะโนบอลได้แค่ระยะใกล้ๆไลฟ์เบรกไปฮะไฟดิสอาร์มครับผมไปมันดาวเห็นตรงนี้แต่ปานิรอนพุ่งมาเราโอ้ทุกทีมันจะโดนเผาครับผมเฮ้ยมันสู้ดิโอ้แล้วเพื่อนมันโอ้ด้วยเฉยเลยโดนไม่โดนไม่ทันหนานี่วอลลัสได้คู่เอกแห่งประเทศไทยก็ไปมันถึงได้บวกกันเดือดด้านอะไรกันขนาดนี้ครับผมตอนนี้แอสโต้ไปก่อนฮะยังไงครับผมเปเลียนเลือดค่อนข้างน้อยมีเอ็กซ์มีโกชิปครับผมลงมาโดนไปก่อนครับมานี่ครับมีเลือดค่อนข้างน้อยไฟเบนลงไป MT7 เลือดเหลือน้อยมีการเมคานิซึมครับผมหายไปเลยตอนนี้มีโซบอลหยุดจังหายยังไงดีมีในโดนไฟเผาเอติครับผมใช่ครับดีไฟเผาเข้าไปมันร้อนไฟมันแรงครับต่อดีมาตอนนี้แซมปี้พยายามจะดีแล้วไม่ใช่ดีครับเป็นการเข้าหาส่วนมานั่นแหละที่ต้องหนีไปครับผมเรื่องหนีโดยการถูกส่งกลับบ้านไปเลยครับอย่าเรียกว่าหนีเลยครับเรียกว่าจำยอมสดชื่นเนื้อผมเอ็มดีที่จะตายแล้วตายอีกครับกับ I.O. ของทางฝั่ง SGD กลายเป็นปัญหาเพราะเปิดไฟเล่นที่โรชาแล้ว MD ก็โดนทั้งเป็นทอของอัลตร้อยแล้วก็ยังเป็นเซนทอของบูมเบลอย่างเงี้ยตันแล้วตันอีกแต่เลือดก็ไม่ลดสักทีเพราะว่ามีทาง I.O. ไม่อยู่แต่ตอนนี้ไม่ทำที่เพราะว่าเอาเดียวจะจ่ายทั้งซานิตี้อีคิปแล้วก็ล่วงไปนอนพื้นอยู่ว่าขึ้นบ้านเลยดีกว่าไปเยอะเหมือนกันนะตัวทีม SGD ว่าผมค่อนข้างชื่นชมสำหรับทีมที่สามารถเลี้ยงกล้าในระยะยาวช็อตนี้คุ้มค่าเป็นไลฟ์เฟกอัตราเป็นหนึ่งที่ MC บอกมันเจ็บปวดต้องหนีไปตัวถึงต่อตัวพยายามจะรัวอัตราต้องโยกถอยกลับมาเป็นคิวเอาหรือเปล่าไอชาหยุดไว้เจกี้บอกต้องสวนคืนแล้วมีไรหยุดไปก่อนครับช็อตนี้ครับแอสโตโอ้เจ็บคิวช็อตนี้ครับผมต้องยื้อสลัดครับต้องยืนแล้วทำได้แค่นี้โอ้คิวไม่ได้ต้องเจ็บ
คิวใช่ครับ looking at explosion ครับผมเป็นการเอาคืนครับผมนี่เวสออฟ STD อะมีหลายภาคไงเมื่อกี้เป็นการบวกกับของทัสคือมันเป็นทับมิ่งอีกไอเทมหนึ่งของทัสก้าก็คือทางฝั่งของเซเว่นเทลเบิร์ดนะครับมันจะมีทั้งแอมฮิลแล้วก็สเตตัสรีจิสแตนปัญหาคือเรื่องสเตตัสรีจิสแตนของเซเว่นเทลเบิร์ดก็เซเว่นเกมที่ดูมีกองเจเรียนโดนจัดได้ครับพร้อมแต่จะมันเนียนอยู่แถวนี้มันเป็นปีเพราะได้ก็อะไรบอกพอมันรวมกันปุ๊บแล้วว่ามันโดนสุดเอาดิวเลอร์เนี่ยครับแป๊บเดียวซึ่งจริงๆมันควรจะนานเพื่อบิดปุ๊บแล้วยังมาทำอะไรน้องครับผมที่เมย์ดิวกับเพื่อนเลยอยากมีส่วนร่วมครับมันต้องได้ผลประโยชน์ขับซีครับอยากเรื่อยๆครับวงเบลบอกเจ็บครับเจ็บต้องเดินหนีแล้วครับแต่นี่ครับด้วยพลานุภาพของซิลเวอร์เอจครับได้ฮะโอ้ก็เป็นทองครับผมเซนทองคลิปกวาดขึ้นหมดเลยอย่าให้เหลือแต่ว่าเมื่อกี้คือเขาจังหวะตายของฉลาดเขาขึ้นชาร์โดเบดไว้แล้วตอนนี้เขาได้ซิลเวอร์เอจแล้วมันจะตัดคิวอย่างเป็นเซอร์บัตของกล้าไปอีกแล้วทำให้นอกจากมีซิลฟริกเวนเซลแล้วเนี่ยยังมีเบรกฝั่งซิลเวอร์เอจครับเรียกว่าออกมาเพื่อปีทัสก้าตรงกับแผนของทางฝั่ง SGD เพราะว่าแผนของทัสนี่คือทำยังไงก็ได้ให้ทัสก้ารอดไปแล้วก็ทำดาเมจเยอะครับinvisibility ของแทงสโมกแน่นอนมารวมกลุ่มกันขนาดนี้ครับผมต้องรีบูทอีก1 ครั้งว่าจะเก็บใครได้ก่อนหรือเปล่าใครเองแล้วเองครับโดยเอาฝั่งใช่ครับผมมันเห็นมันยังไงตอนนี้ครับจำไม่เพื่อนเทียเตอร์จอดีเพื่อเปียแต่ว่าทำไมมันช้ามันโดนอยู่ใช่ไหมจอดีติดดูเร็วเป็นยังไงต่อดีครับผมคือว่าเอ็มจะหนีหายชาจากเทียเตอร์ไปแล้วแล้วพี่อ๋อเองนะ พูดอะไรของมันสวยมากแต่ไม่ได้อย่างนั้นตอนแรกดูว่าเอาสวยดี That's hard. The first 15 minutes were very much just played very passively from Team Spirit, waiting for these first 2 items on their big cores. They had their timing very nicely, the first hit very nicely, and then, yeah, the fact that they're still struggling mostly has to do with the fact that once they got to this inner ring of towers, their engagements got a lot worse. Yeah. Maybe they haven't had the vision down quite right, maybe they felt a little bit stronger than they actually were, but they should not have struggled. I think the loss of the mid tower is also hurting them. The fact that after one of those bad engagements, they actually got this nice vantage point that makes sure that you can always TP really far out towards the enemy's terrain. Now taken out. Yeah. So that slowed them down considerably. Yeah, you're absolutely right. And honestly, this game's at a 50-50 right now. Like, you might see that little gold indicator and say, oh, 6k gold advantage for Team Spirit. They're definitely ahead. But no, unfortunately not. And that Windstriker a real chance here to get back into this one. In the middle, start off by going to immersion. He's dropped the Doom onto the Timbersaw and is going to pay for his life immediately. Meanwhile, Misha being hunted by Lohut down to the back lines to the front lines. Meanwhile, they seem to have the Void Spirit controlled up, and in comes the damage from Fiji. Can they finish the job though? Yes, he can. He's got the Yules out, but I don't think there's any escaping this. He's so low. The Storm comes zipping through. That arrow is chasing him. Is it going to be enough? Oh, they get off the Glimmercade, keeping him okay for the time being. But goodness gracious, he is feeling very sweaty in his gaming chair right now. God, that was close. That was very close, and I was kind of concerned for Windstrike there because this is not a great lineup to be jumping people on. But yeah, they get the Doom panic Doom to Timbersaw, which is a great target for Windstrike, that is. And they finally get to secure the rush. What the hell? Look at Aloha Dance's attacks. Did you see that? Apparently hitting. Is he busy with a Frankie kill? No, he's just hitting 3 attacks. Well, 1 attack every 3 seconds, which is
Not fast. Roshan, we goes for the steal, he gets it! Oh my god, Urgon jumping into the pit, gets a kill on Roshan, gets the Aegis, pays almost immediately, but they are pissed. And they're going to try and bring him down here, but it comes to Yule's going to get the step away. Yes, he certainly can. Hulu up onto the high ground, but with the turn sensor still running away here, Misha, he's getting on top of him. He could help save the day here. He's got the silence and got the turnaround. He's going to actually escape this one. Oh, God. What a steal. Jumping in with the Astral Step, taking the Aegis. I don't know how he got the kill on Roshan as well, but Jesus Christ. What is it? So does it do damage on impact? I didn't think it did. It does damage on impact, yes. It's not a lot. 50. But I thought that's the void mark damage, which comes off after 1.25 seconds. What killed Roche? Actually. Did he resonant pulse before he went in? No, would have seen that, I think. Yeah. So I don't know, maybe he dissimulated in the middle, that's what I do. Well, goodness gracious, Urgon makes an insane steal, and now they've actually got someone caught out here, and they've got the Storm Spirit, but unfortunately the Doom's still on cooldown, but it doesn't matter, the silence is going to be enough to bring down Alpha, and now they're looking towards Vitu. Vitu popping the BKB, trying to get herself away. Hurricane Pike going to get her to relative safety. Storm, oh, no, that's not Storm, that's Misha. My goodness, Misha, you don't have that much mana. It is going to be able to get himself out, and it's actually drawn the attention of quite a few heroes here. Might even have some kills, but Windstrike are able to get themselves out. Oh, Tiny, hello, sir. Gets silenced up before he can get off any tosses or anything like that. They do still try and pepper them with a bit of damage here, trying to chase off Urgon, but RTW comes in, the Abyss leads on top of the Drow. Meanwhile, Urgon has been brought down by All Day, and they turn around and get the toss onto the Monkey King. Monkey King be a real target right now. Meanwhile, the Doom has actually come up onto the Drow. She's getting herself away to safety, but Immersion will not be in the same place. Immersion gets killed off. All Day gets himself a double kill as both the Doom and Void Spirit have been brought down, but they do get the Storm Spirit in return. Maybe a little bit too thirsty for the +1 kill there, though, Team Spirit. Yeah, definitely. Like, your abilities are down, your items are down, there's no BKBs on you. I get that you have this really fresh, brand new Disciplate that you want, but this has happened to you like 3 times now this game, where you realize that you can't chase that far, and then you are within shooting range of a Drow. Radiant's middle tower is under attack. I don't know. I don't know either, Kips. I don't know either. It's an awkward one, isn't it? Oh, it's so rough to watch for me because they know they got all the puzzle pieces. I know they got all the puzzle pieces. Everyone who's watching knows that, but they just overplay their hand. And yeah, that's basically the only way. Oh, Lasso out on the middle lane. RTW copping up the ultimate, trying to bring down the Timbersaw here. They're bringing him over everybody. We're just going to turn in and just try and throw him the Frost Shield, see if he can keep him alive, and he certainly is seeming to do so. Bloodstone, Lotus Orb, it all comes off and keeps All Day nice and healthy. That's really bad for Team Zero. That's a horrible sign when they can't bring down the Timbersaw with 4 heroes in the middle lane. Oh yeah, and this is Afterlife. He's not gonna be there if he doesn't think he can survive that, and he's totally right. He can. As soon as you get those armor stacks up, it is so hard to get through them, and they have no big magic nuke damage either. Ooh, multiple Storm Spirits in the middle lane. Ball Lightning still stalled from Misha. It's got a good few seconds left on that one. As you said before, though, he doesn't really have the mana pool that Afro has. No, kind of valuing the mobility of it and the kind of escape. Just wants to get in, cast a lift or something, and then get himself out, it seems. There's no really... It's not a great Rubik game when you look at it. There's not really much else better he can steal. Maybe stuff from Lich, maybe stuff from Tiny. Tiny's probably the best. 2 stuns with Rubik is always viable, but the Lich Shield is just... In they go, they got the lasso out, Drow caught out of position, Doom comes out onto her as well. They're trying to follow up here with Strike, but I think they might want to cut their losses, so they're still keeping her alive with Drow. No, she's gone. She is out of here, and it looks like a Timbersaw heading the same way as well. Caught out by the Remnant, the damage is there. RTW gets himself a double. Meanwhile, Misha is trying to chase some more here, but I don't think he's going to find it. Again, those mana problems causing him issues. Not able to run down Aloha Dance here. Non-Grata is trying to chase as best he can, but Aloha Dance has those speaky spider legs, and he can get himself out quite easily, so wow. Windstrike get caught out pretty bad there. The Drow position too far forward and getting lassoed and doomed and everything else they had. Team Spirit just blow her the fuck up.
the reason that I was still talking there was that even though it was happening in front of my face, I couldn't quite believe that the Drow was just walking up to that tower like that. Yeah. You know, mine was just like, no, he's gonna turn around any time now. This is not a good idea. They have so many ways to jump in, but no, they just did that, and now finally Team Spirit gets past one of those pesky tier 2 towers, and they get a way to move on into the enemy base because At last. And RTW is spending absolutely... Oh, there you go. There is my favorite item. Oh, okay, they go for the Lich here, and Lasso does connect, and unfortunately Roger is going to be very, very dead. Is this enough to open up the tower? Looks like it is. No buyback on Roger either. Like, repair kit's good for stalling, but repair kit for Lich is a nightmare. Yeah. And they realized that, like, this was a great read from the Batrider, great read from Non-Growler, just to see, like, okay, well, we're not penetrating high ground whilst this Lich exists, so I'm going to take care of that one, boys. Yeah, and I just have to say the fact that this exists at all is ridiculous. The problem with Repair Kit is not that it's too good or that it's too useless, it's that it's only good in very select situations, and then it's extremely good. In those other situations, it is absolutely rubbish. There's no way to balance it, I think. And this game, yeah, it's way too good. That's a base tower normally if you jump the Lich. Invisibility. Sorry, I'm just doing some reading, trying to figure something out. Alright, can I rant more about this? Yeah, I just want to talk quickly about Flicker on Batrider. Unfortunately, it doesn't work with Lasso because blinking removes it. I thought there was some rule about if you blinked under 400 units, you got away with it, but unfortunately that's not the case, and Flicker has 600 rage anyways, so yeah, pretty risky item on Bat. But I love this item, it's my favorite item. Flicker's your favorite? Yeah, I love it so much. That's a special choice. Thank you, I'm a special guy. It is, well, one of the things that I like about Flicker, at least, is that for an item that you randomly get, it also has a free random output. I'm not as mad at it as I am at some of the neutral items. Alright, you get a random item, you get to take your risks. Do you want to blink back up your high ground after you narrowly escape? Go try it. Hell yeah. I just love the unpredictability of it. I think it's the best item because of that, because if you don't know what you're doing, the enemy aren't going to know what you're doing. Yeah. I'm not baiting with this item. I genuinely don't know what happens when I press it, so good luck trying to predict me. If you don't mind me, I'll be over here, mashing my select hero key. Center screen, where did I go? Yeah, where did I go? Yeah, that is a problem. I do tend to lose myself in the team fights with it. I mean, if you lose yourself, everyone else loses. Right? Deep. Just like real life. Wow. You lose yourself. Oh, looks like we're G to G. Oh, no, never mind. Wind strikes still need a second. Someone's like, oh, they paused. Gotta run to the toilet. Back from the toilet. Hopefully. Scardy queued up from the Monkey King. Gonna go for those stats. Very nice item, very nice. Gonna buff him up in general. Oh, he's at 25 as well, so he's got those big boy rings now. Do the Wukong soldiers disable Drow's passive? I don't believe they do, but I'm not sure. Shouldn't. That doesn't mean anything in the world of Dota, though. In the world of spaghetti codes. It's the only hold on I've got, okay? I can't trust the tooltips, I can't trust the patches. Ooh, okay. Ergon actually hit 25, and against my expectation, he went for the dissimulate stuns for 3 seconds. And this is a really nice talent. I mean, I've seen Astral Step 200% crit on other people when they've been playing the Void Spirit, but I think this is a really solid choice as well. You're basically trading scalability for more lockdown, which obviously when you're against a Drow and a Storm Spirit, it's really tasty. It is. 3 seconds stun is nothing to that. And the damage is going to come from his Monkey King with
if he finishes this card, he's going to have a really good staying power in his team fights. Yeah, that's going to help him out a lot. Help him get off those Jingus easier, which is really important. Ooh, Prince's Knife Storm. Blah. One of the best, for sure. Here you've got a favorite. Oh yeah, no, I never turn my back on Flicker. I mean, it's not the best. I can definitely admit that it's not good, but I still love it anyway. Havoc Hammer, meanwhile, no one really likes. It's like, oh great, it gives me stats. The active, I mean, I think only Centaur's like wetting himself over the active. A lot of really squishy int cores, like etc., like that item. Just because it gives you a lot of survival. Oh yeah, the stats are great on it, but I was talking about the active. Yeah, well, even a knockback can help you survive if you're... True. Get off me, Essa. Yeah. Get off me! Get off me alone! But yeah, it's... the impact of it is a little bit too small to be able to make any plays off of it, which is, I think, the real deal. Sure, you push people off you, but you can't do anything with it. See, now what Non-Grinder needs to do is he needs to trust the blink and just blink into the enemy high ground and then press Flicker and see where it takes him to. See who Gaben selects to be lassoed. It's not his choice anymore. Jesus, take the wheel, but then... Yeah, exactly. Oh, you might want the Shaka though. I'm not sure. Yeah, I don't know who you give the Shaka to. Ooh, Timeless Relic on the Void Spirit. I forgot about that. Yeah, so interesting that they're not giving that to the Batrider, because it is a really good item on Batrider, but the spell damage, obviously fantastic on the Void. Debuff duration is going to make it simulate stun pretty disgusting. I mean, 3 seconds plus 25% is going to end up being about 3.7 seconds of stun. That's significant. As painful, you're going to notice that one. Oh, for sure. I mean, we haven't seen him landed yet, but any of these three squishy heroes on the side of Winstrike for that. And Misha's playing around with Afterlife here. And in they go, they get the lasso off onto the Lich. They want to try and take him down first again. He's going to be the target for the time being, but the Storm's caught out. He's going to get doomed up. He's just sitting a frog on the front lines, and he's going to get beaten down. Artho is dead. Lich survives. So I'm like, no way, Charlton, never mind. He's gone as well. And it looks like they found the Timbersaw as well. There's your +1 Spirit Vessel disabling that regen. The right click's just coming through, pounding him into dust. It's like find themselves another 3 big kills for Team Spirit here. They just needed that pause to plot their next moves, and they pull it off with a fantastic effect, bringing down 3. And I think, I'm not sure, but I think that Storm might have gotten caught out by a Dissimulate stun there. He certainly did use it. It might have been, yeah. And I think that they really got distracted, just like I did, by Misha playing around on their high ground there, which gave the time for Batrider to move on. And no more repair kit action. They can't really do anything about this. Storm 43 seconds on the sidelines, a long way off fireback still. He chose to go for the Agnims, bought out on Agnims rather than going for the buyback, which will cost him a Rex. But luckily they've got tier 2s up in the other lane, so no real sweat broken out from the time of Winstrike just yet. They're still in this one. You know, Rax aren't going to be that much for their team. 45 minutes into the game, it's acceptable. It doesn't, and I like that I can pick up from the Storm as well, because as I said, they're going to be pretty clustered around these heroes that they bring back or stun with one of their engagements. So the Storm should be able to get some nice jump ins, but that was not the one. That's happening very hard to bring. Pick up his aid. Is he about to also go towards Erdon? Or it could go towards the Storm Spirit. You never know. He's going to be pissed from last time for sure. You steal my Aegis, I steal yours perhaps? I don't think that What a loser. You miss 100% of the shots you don't take. You miss 100% of the Roche steals you don't make. Can't say he was quite in position for that one.
But, you know, technically you're correct, which is the best kind of. Exactly. A push coming in down to the bottom lane. V-Tune with his bodyguard in the trees nearby. They'll just push this one out, try and force some Team Spirit heroes back. That's what we like to see. Now, picking the tree is really hard here. The Bat Rider's like, I know exactly what they're doing. I know exactly what they're up to. But they're not going to actually going to set up shop in this dire triangle and look for another takeoff of the high ground. Afani wouldn't have zipped back right there. He would have. Certainly a bit of a risky play, Rafa, but high risk, high reward. And they go lasso out onto the Tiny. It's a big target. I mean, by big, I mean literally, but they shouldn't struggle to bring him down too much. But they're going to leave it to Urgon here and go for a different target instead. And this one's going to be the Timbersaw. Timbersaur's getting beaten down here with these stuns coming out onto him. The lockdown is in, and Storm Spirit is out for 100 seconds. Does have a buyback. Meanwhile, Aloha Dance has already used his, realizing the severity of their situation right now. Yeah. That's definitely a situation worth buybacking. If they can toss back any of these cores, Team Spirit doesn't really have a good way to. They're pinging. RTW might be the target. They're going to throw him back. He has got the Aegis. Meanwhile, Immersion are jumping immediately onto the Tiny, trying to get revenge for this one. The Aegis is popped instantly, but they will get the Tiny in response. But a nice Aghanim Electric Vortex, bringing in 3 with a Chain Frost as well from Roger. It is doing a serious amount of work. V-Tune, meanwhile, has to turn around, go on the run. Meanwhile, the Timbersaw buying back and immediately, instantly getting brought down once again, trying to get away. He's actually surviving for the time being, but the Monkey Soldier's not going to finish the job. Meanwhile, Storm comes in, trying to bring down the Monkey. Unfortunately, he's in some trouble here. Stun comes out from Urgon. V-Tune trying to turn this one around, but he can't do so. The Storm is dead. He does not have buyback. 400 gold off, but they're still going to be taking this fight with Strike, and they're looking for more here, but unfortunately, Roger's been called out by that Astral Strap, trying to turn him on fit, but Bonk comes in, the Boundless Strike. They'll bring him down. Meanwhile, Arrows peppering away at Urgon, but Urgon gets himself down to the low ground and get himself to safety. 3 heroes on the side of Windstrike, though, and their base is looking mighty tasty for the Team Spirit heroes right now. Oh, you're in splat. I think that if the Drow manages to get the silence off on a cluster of heroes, yeah, that is Storm Spirit grabs, makes a huge difference. Focusing down, yeah. I mean, I can see why she did it, right? Because the Monkey King died so fast the first time. He's like a vapor. She tears right through him, but he's gonna activate the BKB on the second go. He's gonna jump on top of her blade. It's really not the same the second time around. So. Yeah, I think there's been more teamfighty option there, and properly silencing everyone else would have probably worked out better in the long run. And it was close. Still was close. Everyone on Team Spirit was so below, and I would say they have to wait for this Storm Spirit to come back. They still have bottom lane. Yeah, Fortified's going to come out. They want to try and hold on to the melee barracks here, and it seems like Team Spirit, they're respecting the tiny tossback potential. They don't want to be drawn into a team fight where the Doom can't really get into it, and the Storm's coming back in a few seconds, so they're going to chill out. Makes sense to me. A lot better control than earlier in the game. True, you're not wrong about that. And I mean, it is, you always gotta look at teams actually learn from their in a game as well. Nobody plays the game perfectly right from the start until you get up to like the extremely high levels. Everyone does some learning within the game about your own lineup, about the enemy's lineup, or something else. Reminders, can we push it this far? No, we can't. Okay. Teams that are too stubborn with that tend to, well, you take leads early and then never get opportunity to defeat. Team Spirit, take the opportunity. Yeah, it's going to be annoying though with these Storm Remnants just pushing out lanes constantly, but they've got a catapult, which is really nice. I mean, they need to take full advantage of these catapults, keep them alive when they can, because the Storm can't kill these. Yeah, and they're still holding buyback here on Team Spirit. They recognize Windstrike's ability to come in and just finish the game if they don't keep buyback, so they're being very cautious. Being smart. Rubik actually has Toss and the Shadow Blade. Ooh, that's a nice little combo. Nice item, nice spell. See him trying
move in and toss some more back. And Roger is just... I wanted to say he's bluffing, but he's not really. He's falling hard on his loop. Hello, sir. They might have found themselves Misha here. Tiny's coming in as well. They're firing onto this fight, but there's a lot of heroes coming in from behind. Misha will go down, but they need to get themselves out. Unfortunately, Noggrana's already on them, and he's got the last two out onto the Tiny. If the Tiny dies here, it's already not a worthwhile trade. Meanwhile, the silence will be reflected onto the Void Spirit, but he doesn't really care. He's just going to tear through him anyway. Aloha Dance dies in response to the Rubik, and that is pretty massive. I mean, this is a huge part of Windstrike's high ground defense just gone now. The threat of the toss back up onto the high ground, starting a fight which Team Spirit don't want to be baited into, is no longer there for 75 seconds. So we'll see how they react to this one. Are they going to go for bottom? Are they going to push him through top and then try and get butt? Looks like they're focusing down mid for the time being. Maybe they don't want to go without Rubik. Maybe they think that he is a lot of their team fight. Nomgrada's just storming up the high ground here. And yeah, this pretty much gives away smoke as well. They can't connect up to the Timber Saw anymore. He moves out. Nothing comes. We have the minus 40% spell cooldown. Well, everything cooldown on Drow as well. So these Mantas, these BKBs and these Hurricane Pikes going to be coming out on the reg. Same as multi-shot as well. Yikes, Storm down to 9 Bloodstone charges as well. Doesn't feel too great for him. It's going to help her out a bit, but stuff like the BKB still being on a 42-sec cooldown means it's not quite enough for twice in a fight, which is usually what you're looking for. But for the Manta side. Yep. Yeah, multi-shot as well, one of the biggest winners of that talent. Multi-shot and Gust. You can still get plus 3 second Gust silence duration, and that should make it near enough permanent. In fact, what's the duration on it? 6 seconds plus 3 seconds makes it 9. Yeah, cooldown of 7.8. That's easily enough to keep people permanently silenced. I'm surprised more people don't go for that, to be honest, but I guess the difference between level 20 and 25 is pretty insane, and multi-shot damage obviously very, very strong. Increase your DPS up and increase your control. It's a pretty easy choice for a Drow. You're usually going to be the main DPS. Compromising that. See, about right. He's tempted, isn't he? He's like, man, I really want this Octarine, but at the same time, I know I should save for buyback, but going to farm some more. They have all the time in the world. Once again, this Drow lineup, if they smoke out, yeah, they're going to do it again. Their only chance is either a single pick-off, which they can do now that Team it up, or baiting Team Spirit in one of these fights where they go in one by one. I think that's some. Yeah. They've seen nobody's pushing out the lanes. Let's try out on this mid lane. Their farm. This gold lead really did just kind of snowball in, huh? They were like, yeah, we've got a little bit of an advantage. It's still pretty even at 31k. They just shot up with those buildings falling down, then trapping Windstrike inside their base. And you know, 60-minute items about to spawn. Team Spirit can keep Windstrike out of the jungle for that time. And take those items themselves and not allow Windstrike to get any, then it's going to look really, really bad for Windstrike. But at the same time, I kind of feel like Team Spirit might just want to go with this Aegis. Aegis drops for them now. This is what they've been waiting for. They even take the Aghanim actually on LTW, which I think the Rubik was pinging him about quite violently. Not too happy about that one. Can't really blame him. It's a huge damage increase. One of the things though, and we talked before about how Rubik doesn't really have that many good things to say. So, what's an idea? Yeah, true. He's just bored though. 56-minute game as Rubik, and you just like, oh, come on, give me something. Just want to play some Dotes.
they don't go for high ground here, but I think they are. Mongrata is looking fast. Oh, they've got him there. They've managed to get him out with the steal here. It's you jump in, fear and dead. Mongrata dropped all day. My goodness, he's just timber chaining Ale into oblivion. Come at me, boys. I got a load of sword. They got big muscles and lots of armor, but they've actually found Drought. Oh no, on the backlines, they've actually dropped the Doom off onto the Drought. She doesn't have a way out of this one. She's gonna get dropped, does have buyback. Everybody seems to have buyback. At least all the cores do anyway. Meanwhile, the lasso comes out onto the Tiny. Tiny getting beaten down here. Can they finish the job though? Emergent is in. They're trying to get the kill. Meanwhile, the backlines, Rogers actually just run away down the back of the fight, but they have been able to be down a low hard dance. Meanwhile, the Timbersaur's getting real damn low, and he's gonna get up as well. Storm just jumping through the fight time and time again. It looks like they're able to hold here as Electric Vortex comes off along with the Marty shot. It's a ton of damage coming out, but low hard dance is going to get dropped down once again. All Day now coming in onto the backlines here, jumping through, but with 4 heroes surrounding him and Storm out of mana, he cannot jump in to save him right now. It looks like the Timber's going to go down for a second time, and just like that, Team Spirit lose 2, fire back, TP them back in, but Arpo's trying to go into the backlines here, but it was bait. He pops the cheese immediately, and now the Storm's the one in trouble. He's getting beaten down from all directions. Storm's going to die again. The GG well played is called, and the game goes to Team Spirit, taking it on 58 minutes with a 47k gold advantage. Winstrike there looked good. They looked until they didn't, and they eventually do end up losing out in this first game. Yeah, Team Spirit clearly not on as much of a clock as we might have thought there. As well as Winstrike is. Dire's middle tower is under attack. Dire's bottom tower is under attack. Dire's bottom tower is fallen. Dire have fortified their structures. Better help Dire's middle tower. Just went down.